Сывлӑх сунатӑп, хаклӑ ентешсем! Тӳрӗ эфирта республика ҫӗнӗ хыпарсен кӑларӑмӗ. Студире Елизавета Зайцева, пирӗн паянхи кӑларӑмра. Хаяр шӗвек тус ан пултӑр. Чӑваш Енре ӗҫкӗҫсен хисепӗ пӗлтӗр 43% таранах чакнӑ. Вулакан халӑхӑн чӗлхи пӗтмест. Тутарстанри чӑвашсен Сувар хаҫат тухма пуҫланӑранпа 25 ҫул ҫитрӗ. Стартра пӗчӗккисем. Шкул ҫулне ҫитменнисем хӗллехи Олимп вӑййисене хутшӑнаҫҫӗ. Паян Михаил Игнатьев Мускавра Раҫҫей правительствин пуҫлӑхӗ Дмитрий Медведев ирттернӗ канашлӑва хутшӑнчӗ. Тӗп ыйту – хуҫалӑхри каяшсене пуҫтарасси, вӗсене илсе тухса тирпейлесси. Кӑҫал пур регион та ку ӗҫе ҫӗнӗлле тума пуҫларӗ. Анчах халӑха канӑҫ паман ыйтусем сахал мар-ха. Пӗрремӗш вырӑнта – тӳлев виҫи. Ӑна малашне ҫӳп-ҫап калӑпӑшне кура палӑртмалла. Чӑваш Енре ҫакна шута илнӗ ӗнтӗ. Кӑрлачӑн пӗрремӗшӗнчен пуҫласа ял тӑрӑхӗсенче каяш илсе тухнӑшӑн кашни ҫын пуҫне 60 тенкӗ те 71 пус тӳлеме тивет. Ку вӑл республикӑри вӑтам хакран 20% пӗчӗкрех. Тӗллевсем уҫӑмлӑ. Паян Правительство ҫуртӗнче республика шӑпишӗн пӗлтерӗшлӗ проектсене тишкерчӗҫ. Ҫитес вӑхӑтра Чӑваш Енре чылай ӗҫ тумалла, умра вун-вун проект. Вӗсене хута ярас тесен пӗр-пӗринпе тачӑ ҫыхӑнса ӗҫлемелле. Федераци центрӗ регионти пуҫарусене шута илме хатӗр. Хамӑр продукцие чикӗ леш енне ытларах ӑсатма шутлаҫҫӗ малашне. Чӑваш Енре 300 ытла предприяти ку енӗпе тӗллевлӗ ӗҫлесшӗн. Цифра экономикине те аталантармалла. Регионсене АСИ корпораци пулӑшӗ. Вӑл ку енӗпе нумаях пулмасть ятарлӑ конкурс хута янӑ. Проектсене Чӑваш Енрен те тӑратӗҫ. Ҫитес ултӑ ҫулта мӗн тумаллине Сочи хулинче иртнӗ форумра та калаҫнӑччӗ. Раҫҫей Правительствин пуҫлӑхӗ Дмитрий Медведев шкулсен шутне ӳстерес, ҫӗнӗ ҫулсем хута ярас тата вӗсене юсас пирки сӑмах пуҫарнӑччӗ. Наци проекчӗсем регионсенче мӗнле пурнӑҫланса пынине ҫӗршыв Правительстви сӑнаса тӗрӗслесех тӑрӗ. Республика кӑларӑм валли Олеся Русакова. Пӗлтӗр шута илнӗ преступленисен шучӗ пӗчӗкленнӗ, преступленисене уҫса парасси вара ӳснӗ. Анчах та ӳсӗрле йӗркене пӑсакансем чакман-ха. Кун пирки право йӗркин координаци канашӗн ларӑвӗнче калаҫрӗҫ. Ӑна республика Пуҫлӑхӗ Михаил Игнатьев ертсе пычӗ. Видеоконференци мелӗпе иртнӗ ларӑва районсемпе хуласен администрацийӗн ертӳҫисем те хутшӑнчӗҫ. Иртнӗ ҫул йӗрке хуралҫисем 12 000 преступление шута илнӗ. Ку 2017-мӗш ҫулхипе танлаштарсан 7% ҫурӑ сахалрах. Преступленисене уҫса парасси 72 процента ҫитнӗ. Ӳсӗрле йӗркене пӑсакансемпе вара уйрӑммӑн ӗҫлемеллине палӑртрӗҫ ларура. Преступлени тӑвасси уйрӑмах талӑкӗпех ӗҫлекен барсемпе клубсенче пулса иртет. Ҫавна май ятарлӑ ӗҫ ушкӑнӗ йӗркеленӗ. Унта депутатсем, общество ӗҫне хутшӑнакансем, тӗп хула администраци ертӳҫисем кӗреҫҫӗ. Тӑтӑшах каҫхи рейдсем ирттереҫҫӗ. Профилактика ӗҫне тивӗҫлӗ шайра туса пырсан та ҫул ҫитменнисем преступлени тӑвасси иртнӗ ҫул палӑрмаллах ӳснӗ. Ачасем наркотиксен серепине лекни кулянтарать. Чӑваш Республикин прокурорӗ Василий Пословский инкекрен сыхланма ашшӗ-амӑшне, вӗрентекенсене тимлӗрех пулма сӗнчӗ. Профилактика ӗҫне малашне те пурнӑҫласа пымаллине, асӑрханулӑх пӗрремӗш вырӑнта пулнине республика Пуҫлӑхӗ Михаил Игнатьев та палӑртрӗ. Сывлӑх сыхлав тытӑмӗнче халӑх пурнӑҫне вӑрӑмлатассипе тӑрӑшсах ӗҫлеҫҫӗ. Анчах та ҫынсем хӑйсем сывлӑх ҫинчен час-часах манса каяҫҫӗ. Эрех-сӑра ӗҫни, пирус туртни кун-ҫула самай кӗскетет. Хаяр шӗвеке юратакансем мӗнле чӑрмавпа куҫа-куҫӑн тӗл пулни пирки манӑн ӗҫтешсем каласа параҫҫӗ. Сӑмакун, сӑра, тутлӑ эрех. Авалтанах тӗрлӗ улма-ҫырларан, пылран, тӗш-тырӑран ӳсӗртекен шӗвексем хатӗрленӗ. Черкке хыҫҫӑн черкке ҫӗклени вӑхӑтлӑх савӑнӑҫ кӳнипе пӗрлех ҫынна усал, чӑркӑш, вӗҫкӗн ҫапӑҫакан тӑвать. Ҫакна ӑнланса эрех ӗҫессине хирӗҫ мӗн авалтанпах кӗрешнӗ, тӗрлӗ саккун йышӑннӑ. Киккирикне хӗретме юратакансене халӑх умӗнче намӑслантарнӑ, киножурналсенче те питленӗ. А ведь сегодня суббота, дома их ждут жены и дети. Хаяр шӗвек ҫынна хӑйӗн чури туса хунисӗр пуҫне сывлӑхне пӗтерет. Черкке тӗпне час-час пӑхсан васкавлӑ пулӑшу паракан сыватмӑшри витӗр наркӑмӑшланнисен уйрӑмне лекесси те инҫе мар. Вӑл республикипех чирлӗ ҫынсене йышӑнать. Пирӗн отделенинче выртаҫҫӗ 10 койка ҫинче 12 ҫын паянхи куна. Кунта вӗсем 3-4 кун выртаҫҫӗ. Но нумайтарах та выртма пултараҫҫӗ. Ҫакӑ веҫ миҫе ҫул ӗҫнинчен килет, миҫе кун ӗҫнинчен килет, мӗнле заболеванисем пур усен, хӑйсен. Кунта лекнисенчен 80 проценчӗ арҫынсем. Вӗсенчен нумайӑшне эрех ӗҫсе тӑнне ҫухатнипе илсе килнӗ. Хаяр шӗвеке ним туйми пуличчен ӗҫнипе урамра нумай выртса ал-урине шӑнтни те, ӳсӗрле пирус туртса пушар кӑларса ӳтне ҫунтарни те – такам та пур кунта. Витӗр наркӑмӑшланнисен уйрӑмӗн ертӳҫи, республикӑри тӗп токсиколог Александра Прохоровская пӗлтернӗ тӑрӑх, Чӑваш Енре хаяр шӗвекпе сиенленекенсен хисепӗ пӗлтӗр малтанхи ҫулхинчен 43 процент таранах чакнӑ. Наркӑмӑшланнипе вилнисен йышӗ те 2018 ҫулта 15 процент ытларах пӗчӗкленнӗ. Асӑннӑ чир тыткӑнӗнчен хӑтӑлма пулать. Чи тӗрӗс те пӗлтерӗшлӗ ҫул вӑл – эрех-сӑра пачах ӗҫме пӑрахасси, урӑ пурнӑҫпа пурӑнма вӗренесси. Ку вӑл чӑнах та ҫӑмӑл мар. Ҫавӑнпа та специалистсем патне кайса вӑхӑтра канашлани, вӗсен сӗнӗвӗсене шута илсе сипленни пысӑк пӗлтерӗшлӗ. Пирӗн республикӑра ҫак чиртен сипленмелли мӗнпур услови пур. Кашни район больницинче наркологсем ӗҫлеҫҫӗ. Ҫак пулӑшӑва республикӑри наркологи диспансерӗнче те илме пулать. Пирӗн пата куҫса килнӗ куҫнӑ пациентсене, чирлӗ ҫынсене пирӗн специалистсем урӑ пурнӑҫпа пурӑнма пулӑшаҫҫӗ, ура ҫине тӑма тӑрӑшаҫҫӗ. Мӗншӗн тӑратма тӑрӑшаҫҫӗ? Мӗншӗн тесен вӗсем кашниех хӑйсен пысӑк пирӗн пата проблемисемпе килеҫҫӗ. Вӗсем хӑшӗсем нумайӑшӗ темиҫе ҫулах эрех ӗҫнипеле хӗрарӑмсем хӑраса пурӑннӑ. Вӗсем шутлаҫҫӗ, наркологине килсессӗн пире кунта кайран пирӗн ҫинчен пурте пӗлме пултараҫҫӗ тесе хӑшӗсем куляннипеле килмесӗрех пурӑнаҫҫӗ. Симӗс ҫӗлен пӑявне лекнӗ ҫынна сыватнӑ чухне ҫемье те пысӑк вырӑн йышӑнать. Ачисем, мӑшӑрӗ хавхалантарса пыни йывӑрлӑха ҫӑмӑллӑн парӑнтарма май парать. Юсанмалли уйрӑмра чирлӗ ҫынсемпе вӗсен тӑванӗсем валли тӗрлӗ кружок ӗҫлет. Алкоголизмпа, наркоманипе чирлӗ ҫынсем ҫак клубсене ҫӳреҫҫӗ. Вӗсем нумайӑшӗ ҫак клубсене ҫӳрекеннисем кайран пачах алла черкке тытмаҫҫӗ. Вӗсем нумайӑшӗ урӑ пурнӑҫпа пурӑнаҫҫӗ. Темиҫе ҫул хушшиех. Ятарлӑ клубсем кашни кун каҫхине 6 сехетре йышӑнаҫҫӗ. Унта сахалтан та 15 ҫын таран ҫӳрет. Вӗсенчен пӗри, Борис, 14 ҫул ӗнтӗ алла черкке тытмасть. Сывӑ пурнӑҫ йӗркине тытса пымаллине палӑртать вӑл. Эрех инкек патне илсе ҫитернине хӑй ҫинче туйса, вӑхӑтра тӗрӗс ҫул ҫине тӑнине каласа кӑтартма районсене те тухса ҫӳрет. Татьяна хӑй пурнӑҫӗнче эрех ӗҫсе курман. Икӗ ывӑл амӑшӗ упӑшкине хавхалантарма тесе ку клуба ҫӳрет. Унта пыракансем пыра хаяр шӗвекпе йӗпетмесӗр те савӑнма май пуррине палӑртаҫҫӗ. Республика кӑларӑм валли Алина Сусметова, Павел Иритков. Иртнӗ ӗмӗрӗн 90-мӗш ҫулӗсем ҫӗршывра наци юхӑмӗ аталаннипе палӑрса тӑраҫҫӗ. Тӗрлӗ халӑх ҫыннисем ҫав тапхӑрта культура пӗрлӗхӗсем йӗркелерӗҫ, хӑйсен пичет кӑларӑмӗсене уҫрӗҫ. Хусанта тухса тӑракан «Сувар» хаҫат та вӗсен йышӗнчен. Тутарстанри чӑвашсен хӑйсен хаҫачӗ унччен пулнӑ-ха, анчах 1960-мӗш ҫулсенче ӑна хупса хунӑ. Кунти чӑвашсем 30 ҫул ӗмӗтленнӗ тӑван чӗлхепе республика шайӗнчи кӑларӑма чӗртсе тӑратма. 1993-мӗш ҫулта вара мехелӗ ҫитнӗ. Хусанти чӑвашсене хастар тутарсем те пулӑшса пынӑ. Хаҫата «Сувар» ят пама та тутар халӑх поэчӗ Ренат Харис сӗннӗ иккен. Пичет кӑларӑмне кун ҫути кӑтартма вырӑнти журналистсем Николай Сорокин, Владимир Данилов тата ыттисем те тӑрӑшнӑ. Хусанти типографи, паллах, чӑвашла хаҫат пичетлеме хатӗр пулман. Ҫавӑнпа пӗрремӗш номере Шупашкарта кӑларма тивнӗ. Эрнере пӗрре тухса тӑракан «Сувар» Тутарстанӑн пур енлӗ пурнӑҫӗпе паллаштарать. Тӗп вырӑнта, паллах, кунта 116 000 ытла йышпа пурӑнакан чӑвашсен кун-ҫулӗ, паллӑ ҫыннисем, пӗрле тӑвакан кулленхи ӗҫсем. «Сувар» хаҫат вӑл паян хаҫат кӑна мар, Тутарстанра пурӑнакан чӑвашсен социаллӑ институчӗ. Мӗншӗн тесен вӑл кунта пурӑнакан халӑхсене пӗтӗмпе пӗтӗҫтерсе тӑрать. Эпир кашни куратпӑр, кашни илтетпӗр. «Сувар» хаҫат илтрӗр пулин те паян эпир ун пирки хамӑр мероприятире каларӑмӑр та. Нумай социаллӑ проектсем пуҫарса янӑ. Вӗрентӳпе вӗсем ҫыхӑннӑ, культурӑпа ҫыхӑннӑ, спортпа ҫыхӑннисем те пур. Ҫавӑнпа эпир пӗтӗм енлӗ илсе пыма тӑрӑшатпӑр хамӑр ӗҫе. Чӗлхе пурӑнтӑр тесен унпа туллин усӑ курмалла. Хаҫатра вӑй хуракансем ҫакна аван ӑнланаҫҫӗ. Ҫавӑнпа ытти енӗпе те ӗҫлеҫҫӗ вӗсем. «Шурӑмпуҫ» ятпа литература журналӗ кӑлараҫҫӗ. Хусанта вырсарни шкулӗ уҫнӑ, час-часах куравсем, вулакансен тӗлпулӑвӗ ирттереҫҫӗ. Хаҫатӑн пултарулӑх йышне 15 ҫул ӗнтӗ кунта ҫуралса ӳснӗ паллӑ журналист Константин Малышев ертсе пырать. Пирӗн Константин Анатольевич итлет каланине, чтобы кашни номерте кӑтартмалла мӗнле пурӑнаҫҫӗ чӑвашсем регионсенче. Татарстан кӑна мар, и Чувашинчине те. Ульяновскинче те, Тюменский область, вот ҫавна. И ӑна вӑл халь тытӑна пуҫларӗ. Вот ҫав чӑнах та вӗсем чӑваш халӑхӗ пӗлтӗр Тутарстан пурӑнаҫҫӗ-ши чӑвашсем тесе. Чи пысӑк пархатар вара ачасемпе ҫамрӑксене ашшӗ-амӑшӗн чӗлхине пӗлсе ӳсме пулӑшасси, теҫҫӗ Сувар ӗҫченӗсем. Ҫак чи пысӑк пуянлӑха упрасси хаҫатҫӑсен тӗп тӗллевӗ. Халӗ паянхи кун пирӗн кунта пуҫтарӑнать 17 ача кӗҫӗн ушкӑнра. Вӑл тӑваттӑри-улттӑри атьсем. Вӗсемпе эпир чӑвашла юрлатпӑр, сӑвӑсем вӗренетпӗр, калаҫма вӗренетпӗр. Савӑнтарать. Кашни ҫӗнӗ Суварӑн ҫӗнӗ номерӗпе паллаштаратпӑр. Мӗншӗн тесен ҫак хаҫатӑн, юратнӑ хаҫатӑн страницисем ҫинче вӗсем ҫинчен те пичетлесе кӑлараҫҫӗ. Вӗсене ку питӗ кӑсӑклантарать. Ытларах «Шӑнкӑрав» рубрика кӑларӑм килӗшет. «Шӑнкӑрав» кӑларӑмра эпир хамӑр опытран илнӗ уроксене ярса тӑратпӑр. Ачасен калавӗсене, сӑввисене, юптарӑвӗсене ҫакӑнта пичетлетпӗр. Хут ҫинче пичетленипе пӗрлех Суварпа интернет уҫлӑхӗнче паллашакансем те йышлӑ. Ҫавра ҫула халалласа ирттернӗ уявра тӗнчен тӗрлӗ кӗтесӗнчи вулакансем салам янӑ. Эпӗ Елчӗк хӗрӗ. Чӑваш патшалӑх университетӗнче журналистика факультетне вӗренсе пӗтернӗ хыҫҫӑн шӑпа мана Турцине илсе ҫитерчӗ. Хаҫат чӑнах та вырӑнти культура центрӗ пекех ӗҫлет. Историе тӗпчет, чӑваш пурнӑҫӗпе паянхи ҫивӗч ыйтӑвӗсем ҫинчен уҫҫӑн, хӑюллӑн ҫырать. Чӑвашсем пурӑнакан ытти тӑрӑхсенчи пекех редакци регионти наци культура автономийӗпе тачӑ ҫыхӑнса пӗр вӑй пулса ӗҫлет. Наципе культура автономийӗпе пӗрле пулни, правительство ӗҫӗсене пӗрле туса пыни, пӗрле пирӗн наци аталанӑвӗн программине тытса, ӑна ҫутатса ҫынсем патне илсе ҫитерни хаҫатӑн пӗрремӗш тӗллевӗ вӑл. Апла пулсассӑн хаҫат вӑл уйрӑм хӑй пулма, ӗҫлеме пултараймасть. Халь самана ҫавӑн пек ыйтать. Паянхи Сувар хаҫат ҫакна питӗ тӗплӗн туса пырать, ытти хаҫатсемшӗн тӗслӗх пулса тӑрать. Паллах, патшалӑх тытӑмӗпе шайлаштарса туса пырать ҫак яваплӑ ӗҫе Сувар хаҫат. Чӑваш пулар, пӗрле утар. Хаҫатра тӑрӑшакансем 25 ҫул йӑхташсене ҫак сӑмахсемпе хавхалантарса пыраҫҫӗ. Вулакан халӑхӑн чӗлхи пӗтмест, ҫакна та кашниех аван пӗлет кунта. Ҫак чӗрӗк ӗмӗрте Сувар хаҫатра 55 ытла журналист хӑйӗн пултарулӑхне туптанӑ. Ҫак хаҫатӑн 1300 ытла номерӗ паян кун тӗлне хӑйӗн вулаканӗ патне ҫитнӗ. Паллах, паян ҫакӑнта килнӗ, уява килнӗ хӑнасем те, редакцире ӗҫлекен ҫынсем те, унӑн пиншер вулаканӗ те тӑван юратнӑ хаҫачӗн ӗмӗрӗ вӑрӑм та ӑнӑҫлӑ, тухӑҫлӑ пултӑр тесе шутлать, ӗмӗтленет, ҫакнах сунать. Эпир те вӗсен йышӗнче. Республика кӑларӑм валли Александр Магарин, Валерий Резюков, Хусан хулинчен. Раҫҫей студенчӗсен отрячӗсен кунӗ йӗркеленнӗренпе 15 ҫул ҫитрӗ. Паян Чӑваш Енре ҫакнашкал 64 ӗҫ ушкӑнӗ ӗҫлет. Иртнӗ ҫулхи пӗтӗмлетӳсене тума тата умри тӗллевсене палӑртма вӗсем Чӑваш патшалӑх университетӗнче тӗл пулчӗҫ. Пирӗн республикӑра ҫӗнӗрен студентсен ӗҫ отрячӗсем 17 ҫул каялла йӗркеленнӗ. Унта малтанах пурӗ те 13 ушкӑн пулнӑ пулсан ҫулсерен вӗсен йышӗ нумайланса пынӑ. Ҫапла пӗлтӗр ҫуллахи вӑхӑтра 60 ытла ӗҫ отрячӗ ҫӗршывӑн тӗрлӗ кӗтесӗсенче тӑрӑшнӑ. Ӗҫре палӑрнисене, хастарлӑх кӑтартнисене чысласси яланхилле йӑлара пулчӗ. Вожатый пулса 2011 ҫултан ӗҫлетӗп. Мана питӗ килӗшет вожатый ӗҫлеме. Кунта ачасемпе паллашатӑн. Вӗсен куллине куратӑн, ӗҫлетӗн вӗсемпе. Эп хам та шкулта ӗҫлетӗп, и вожатый ӗҫӗ мана чӗрере вӑл. Пӗрремӗш лагерь ман утес. Унта мана ман преподаватель чӗнсе илчӗ. Эп пӗлмен ӑҫта каяссине, мӗн япалине, мӗн япалине те пӗлмен эпӗ. Но каяс терӗм, пӗлес терӗм. Мана килӗшрӗ. Ун хыҫҫӑн вара эпӗ тинӗс хӗррине каррӑм. Унта икӗ ҫул ӗҫленӗ. Кайран вара эпӗ лекнӗ Белые камнине. Вожатӑйра кӑна мар, строительствӑра тар тӑкакан студентсем те пур отрядра. Чӑваш хастарӗсем ҫулсеренех хамӑр тӑрӑхра та, ытти регионсене ҫитсе те усӑ кӳреҫҫӗ. Раҫҫей чукун ҫул-йӗрӗ ҫинчи проводникре ӗҫлекенсем те сахал мар. Ҫавӑн пекех студентсен отрячӗсем слет-фестивальсене хутшӑнаҫҫӗ, ача ҫурчӗсемпе реабилитаци центрӗсене, интернат шкулсемпе ача-пӑча больницисене тухса ҫӳреҫҫӗ. Ӗҫре кӑна мар, сцена ҫинче те маттур пулнине кунта пуҫтарӑннӑ хастарсем тепӗр хут ҫирӗплетрӗҫ. Хӑйсен пултарулӑхӗпе вара ыттисене те савӑнтарчӗҫ. Республика кӑларӑм валли Татьяна Раевская, Юлия Важенина, Андрей Спиридонов. Спортпа туслӑ ҫын ӗҫре те хастар, вӗренӳре те тӑрӑшуллӑ. Вӑл йывӑрлӑхсене ҫӗнтерме пултарать, инкек-синкекре те хӑйне хӑюллӑ тытать. Ашшӗн хуралӗ «Эпир ӗҫпе хӳтӗлеве хатӗр» ятпа спорт фестивальне хутшӑнакансем ҫакна тепӗр хут ҫирӗплетрӗҫ. Пӗтӗм Раҫҫейри акцие Чӑваш Енри 60 ытла ҫемье хутшӑнчӗ. Шупашкарти «Спартак» спорт комплексне хӑйсен вӑйне тата ӑсталӑхне тӗрӗслеме республикӑри мӗнпур районпа хуларан 100 ытла ҫын килсе ҫитрӗ. Ашшӗсенчен кашниех ӗҫпе хӳтӗлеве хатӗррине ҫирӗплетрӗҫ, хӑйсен ырӑ тӗслӗхӗпе ачисене те ҫитӗнӳсем тума хавхалантарчӗҫ. Ҫапла ывӑлӗсемпе хӗрӗсем те вӗсенчен юлмарӗҫ. Амӑшӗсем вара юнашар тӑрса юратнӑ ҫыннисене хавхалантарса пычӗҫ. Ҫакӑн пек ӑмӑртусене ӗнтӗ яланах ирттерсессӗн лайӑх пулмалла. Мӗншӗн тесен паянхи кун спортпа туслӑ пуласси, ҫынсем хӑйсене ытларах ҫакӑн пек мероприятисенче хутшӑнса тӗрӗс пурӑнма вӗренмелли кирлӗ пуль тесе шутлатӑп эпӗ. Питӗ савӑнса тӑрап паянхи кун ҫакӑн чухлӗ ашшӗ ачисемпе пӗрле килнӗшӗн. Малашне те ҫакӑн пек уявсем ирттерсе эпир ачасене спортпа мӗнле туслӑ пулмаллине кӑтартса парса вӗсем ытларах спортпа туслӑ пуласса шанатпӑр. Пӗр вырӑнтан тӑршшӗне сиксе, урайнелле тӗртӗнсе тата ытти енӗпе хӑйсен вӑйне тӗрӗслерӗҫ. Аслисем ҫавӑн пекех кире пуканне йӑтса тупӑшрӗҫ. Михайловсен ҫемйи спорт уявне Канаш районӗнчен килнӗ. Кулленхи пурнӑҫра та спортпа туслӑскерсем ҫӑмӑллӑнах палӑртнӑ нормативсене пурнӑҫларӗҫ. Спортран те шкулран пуҫласах ывӑла та ҫавӑн пекех вӗрентетӗп. Ӑҫта спорт, ҫавӑнта победа, ҫӗнтерӳ. Спорта тӗрлӗ чупма юрататпӑр. Йӗлтӗрпе кас-касах бассейна ҫӳретпӗр. Ывӑл питӗ килӗштерет, ҫавӑнпа та хам ытларах ачасем тата аталанччӑр тесене вӗсене по мере возможности пулӑшма тӑрӑшатпӑр. Аса илтеретпӗр, ӗҫпе хӳтӗлеве хатӗр комплекса аталантарас ӗҫ Раҫҫей Федерацийӗн Президенчӗ Владимир Путин хушӑвӗпе килӗшӳллӗн пурнӑҫланать. ГТО нормисене пани вара ачасене ҫӗнтерӳ патне ӑнтӑлма, спортра пӗрремӗш утӑмсем тума пулӑшать. Республика кӑларӑм валли Татьяна Раевская, Бахтияр Велиев. 2016 ҫулта тӗп хулара пӗрремӗш хут шкул ҫулне ҫитменнисен хӗллехи кӗҫӗн Олимп вӑййисем ирттерчӗҫ. Унтанпа ӑна кашни ҫул нарӑс уйӑхӗнче йӗркелеҫҫӗ. Паян Шупашкарти 130-мӗш ача садӗнче ҫамрӑк спортсменсем старта тӑчӗҫ. Хӗллехи Олимп вӑййисене хутшӑнакансем старта тӑрса ӗлкӗреймен-ха. Анчах ӑмӑртакансене хавхалантаракансем хатӗр те. Вӗсем тантӑшӗсене чупма пулӑшакан сӑмахсем вӗренеҫҫӗ. Группа поддержки без вас никуда. Кӑнтӑр хӗвел анӑҫӗнче вырнаҫнӑ ача сачӗсене ҫӳрекенсем тӑваттӑмӗш ҫул ҫапла пӗрле пухӑнаҫҫӗ. Ҫиччӗмӗш, 130-мӗш, 182, 183, 204-мӗш садикри ачасем паян питӗ уява хутшӑнчӗҫ. Кун пек мероприятисем ачасене питӗ килӗшеҫҫӗ. Вӗсем тӗрлӗрен спорт вӑййисемпе паллашаҫҫӗ, тӗрлӗ паллӑ ҫынсемпе курса калаҫаҫҫӗ. Ӑмӑртӑва хутшӑнакансене ҫулсерен Олимп вӑййисене лекнӗ Чӑваш Енри спортсменсем хавхалантарма килеҫҫӗ. Кӑҫалхи хӑна 1992-мӗш ҫулта Олимп вӑййинче ҫуран утассипе ӑмӑртнӑ Алина Иванова. Хальхи пӗчӗк ачасем те компьютер умӗнче нумайрах лараҫҫӗ. Ҫакӑн пек спортпа туслӑ пулсан вӗсем ӗнтӗ малалла развиваться тӑваҫҫӗ. Шутлатӑп ӗнтӗ ҫакӑнта ҫакӑнти ачасенчен может быть тухаҫ пуль тетӗп тӗнче или Олимп чемпионӗсем тесе. Хальхи вӑхӑтра пирӗн республикӑра питӗ нумай спорт керменӗсем туса лартрӗҫ. Ҫавӑнпа та ачасен, родителӗсен питӗ нумай выбор. Хоть те тӗрлӗрен вид, тӗрлӗрен спортпа заниматься тума пулать. 183-мӗш ача садне ҫӳрекенсем кунта иккӗмӗш ҫул хутшӑнаҫҫӗ. Ачасем спортпа туслӑрах пулччӑр тесен, спорт патне туртӑнччӑр тесен эпир хамӑр садикре тӗрлӗ тӗслӗ кружоксем ирттеретпӗр. Хам «Богатырь» ятлӑ кружок ертсе пыратӑп. Унсӑр пуҫне пирӗн тата «Хаваслӑ мечӗк» ятлӑ кружок та пур. Ҫавӑнпа пирӗн унта нумай-нумай ачасем ҫӳреҫҫӗ, тӗрлӗ тӗслӗ соревнованисенче хутшӑнма тӑрӑшаҫҫӗ. Бобслей, биатлон, хоккей, керлинг – спортӑн нумай тӗсӗнче хӑйсене тӗрӗслерӗҫ ачасем. Мана килӗшнӗ кунта чупма. Эп хирӗҫ чупрӑм. Мана ватрушка ярӑнма питӗ килӗшрӗ. Ӑмӑртусем хыҫҫӑн пӗчӗккисем валли кӗтменлӗх хатӗрленӗ. Ҫамрӑк морж пӗрлешӗве ҫӳрекенсем шкула кайманнисене сывӑ пурнӑҫ йӗркине тытса пымалли пирки каласа кӑтартрӗҫ. Яшсемпе хӗрсем шартлама сивӗ пулнине пӑхмасӑрах салтӑнса сивӗ шывпа сапӑннине садике ҫӳрекенсем интересленсех пӑхрӗҫ. Республика кӑларӑм валли Алина Сусметова, Валерий Резюков. Ҫакӑнпа пирӗн кӑларӑм вӗҫленчӗ. Эпӗ вара Елизавета Зайцева сирӗнпе сыв пулашатӑп. Чипер юлӑр.